sibahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si enggo milih kita jadi serayanNa, i bas gelar Yesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Ola susahi bangsa pilihenKu, ola bahan jahat man nabi-nabingKu. Sanga kita tedis denga ersikap, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 215. Lias ate ni Tuhanta, e lalap man puji. Ras pe kebenarenNa pebelinlah madi. Kuasa peratena ras dosa labo singgung. Enggo tetap jujurenNa si labo banci luntur. Endesken batu mamang, entegu labo mugu, bage kepeken kam, enggo tetap i bas bujur. Si make pedah Tuhan, e sangap kal nge ia. Bas terang medalina, la ndele pe ukurna. Megedang peratena, meriah ni akapna. Ntah mawen mesera, lit tenah kam bapana. La terus pe nahena, la abat perdalinna. Man Tuhan pebelinca, nai nari sematena. Kinata kegeluhen manusia. Alu kuasa Dibata itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendiloNa? Ngaku kami, Tuhan, kurang denga waktu kami ertoto alu tutus kerna dahin-dahin gerejaNdu, bage pe notoken kerina serayanNdu, mekatep kami lupa, maka kami serayanNdu arus nggeluh sitatang-tatangen i bas toto. O Tuhan, alemilah kami. Ngaku kami, o Tuhan, kami pe selaku nora ras naras, kurang denga waktu kami ertoto guna kiniulin dahin serayanNdu. O Tuhan, alemilah kami. Selaku perpulungenNdu, kami pe ngaku, o Tuhan, maka kurang denga kami natang serayanNdu i bas pertoton. gelah megegeh ia ndahiken dahin gerejaNdu. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 296. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man banta, nina Dibata, "Kenca bage sada i bas malekat sarifim ndai nari kabang ndahi aku, ibahanna rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai jenari nina, 'Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi.'" Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta, e maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta nomor 391. Basa me kita i bas pengogen Kata Dibata si pemena si ibuat i bas Pustaka Si Badia padan si ndekah, e me Josua 1, menaken ayat 16 seh 18. Josua 1 menaken ayat 16 seh 18, bagenda nina Tuhan. Nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si ikatakenndu man kami banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu. Nggit kami patuh man bandu bali ras perpatuh kami man Musa. Tuhan Dibatandulah si nemani kam bali ras penemanina Musa. Ise si la nggit ngakui kuasandu ntah pe la patuh man perentahndu, la banci la ibunuh. Tetaplah ukurndu janah teklah." Sibarendam pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto pe denga si nengkehken Kata Tuhan. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, la erngadi-ngadi gejap kami, Tuhan, i bas kesempaten enda pe, Kesah Si BadiaNdu si ngaturkenca, maka banci idalanken kami kai si iaturkenNdu i bas ibadah kami minggu enda. Raduken kengasupen kami, Tuhan, enda me kami anak-anakNdu, si tetap ergiah-giah ndahiken dahin si enggo iampekenNdu man kami sada persada. Tuhan, i bas kesempaten enda idilo kami Kam, Tuhan, arah KesahNdu si Badia, gelah pegegehi kami kerinana anak-anakNdu si ndengkehken kerna ibadah enda, janah si ikut muat bagin i bas ibadah enda, terutama, Tuhan, kemahenNdu serayanNdu si ngelatihi bana, alo erpala-pala, nehken kataNdu, ajari ia, pakeken kerina, Tuhan, ring-ring kula dagingna, gelah ngasup ia rusur, Tuhan, ndahiken dahin si enggo iampekenNdu man bana. Tek kami, Tuhan, kerinana la sempurna, tapi Kam Dibata si Maha Sempurna. Maka sempurnakenNdu kerina ibadah ras toto kami, Tuhan, gelah alo bage metunggung kami gelari anak-anakNdu. Ngerana Kam, Tuhan, kentisik nari ate kami ngorati kerna kataNdu, reh kami erpengendes man baNdu arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si man oratenta i bas Minggu, tanggal 27 September 2020 enda ibuat i bas Pustaka Si Badia Padan Si Mbaru, e me Heber 13, menaken ayat 15 seh ku 19. Pustaka Si Badia Padan Si Mbaru, Heber 13, menaken ayat 15 seh ku 19, bagenda nina Tuhan. E maka, sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahenta arah Kristus, e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sabap si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man pemimpindu janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sabap ia ertanggung jabap man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin. Tapi adi lang, ceda atena ndahi dahin e, janah adi bage, la lit gunana man bandu. Tetaplah ertoto kerna kami, tek kami maka bersih pusuh peraten kami, sabap lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Tole, kupindoken man bandu maka ertoto kam man Dibata, gelah banci pedas aku mulih ndahi kam. Sibarendam pengogenta si ras turang i bas Pustaka Si Badianta, janah minggu enda tema si iaturken man banta nina, "Patuhlah dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan." Sekali nari, patuhlah dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan. Senina ras turang si kelengi Tuhan, juah-juahen banta i bas wari enda, banci denga ka kita ngikuti kerna ibadah i bas Minggu tanggal 27 September 2020, gia melalui media sosial, tapi bage me enggo iaturken i bas gerejanta, bage pe belang-belang gereja si deban si enggo iaturken moderamenta maka ibadah virtual sebagai bagian utama si ilakoken, janah alu bage makana erpala-pala kita erbahan ibadah enda, janah tek kita enda pe jadi sada pujin man Tuhan. Senina ras turang si kelengi Tuhan, i bas tema sendah patuhlah dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan, la banci lang enda sada bagin si agak bali percakapenna ras bahan perpulungen jabu-jabu minggu enda. Bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda pe ibuat i bas 2 Korinti 6 ayat 3 seh 10, ngerana kerna serayan si megenggeng. Jadi, sendah pe enda ercakap kerna serayan Tuhan. Jadi, minggu enda memang minggu serayan si bas liturgita pe ikataken Minggu Notoken Serayan Tuhan si Pemena. Senina ras turang si kelengi Tuhan, ndai enggo ras kita ngoge kerna Josua 1, bage pe Heber 13. I bas Josua ituriken je uga sekalak tokoh Alkitab. Sekalak tokoh Alkitab si tuhu-tuhu kal jadi panutan man kerina bangsa-bangsa tupung si e. Bahkan adi iulihi kita ndai ioge kita, maka kai nina uga ia marenda tuhu-tuhu nggit ngikutken ras patuh man Musa, kerina bangsa-bangsa enda pe patuh man Josua. Sada bagin senina ras turang bukti bahwa mehuli kin nge tuhu-tuhu serayan enda. Mehuli kin nge enda tuhu Josua enda. Makana sempat bage ituriken ras inyataken bangsa-bangsa tupung si e. Ras sebalikna ka pe bage. Josua pe labo sembarangen dahiken-dahin, bahkan pembagian-pembagian juma taneh man suku-suku ilaksanakenna alu benar. Ibahanna tuhu-tuhu uga kin arusna makana meriah ukur kalak tupung si e. E maka senina ras turang si kelengi Tuhan, labo salah kepeken adi kalak si erdalan i teruh keleng ate Tuhan ras erdahin bagi si iaturken. Maka bujur nge kepeken lit sada pernyataan i bas Pustaka Si Badia si oge kita i bas invokasio ndai, Masmur 105 ayat 15, nina bagenda, "Ola suksahi bangsa pilihenku, ola bahan jahat man nabi-nabingku." Ertina senina ras turang, enda me dua bagin si idah Dibata mungkin lit je saling mendukung antara bangsa pilihenna ras nabi-nabi si enggo itetapken Dibata. Senina ras turang si kelengi Tuhan, sangat wajarlah adina model serayan bagi Josua ndai memang iikutken bangsa-bangsa. Sebab memang dahikenna dahin e alu tutus, adi enggo ibereken man bana semacam tanggung jawab, maka ikerjakenna tanggung jawab e alu benar. Enda i bas pengogenta si pemena ndai, maka i bas perpulungen jabu-jabuta, tokoh Alkitab si ituriken i je sebagai teladan i bas ndahiken dahin Tuhan e me Paulus. Paulus tentu enggo luar kepala kita naksikensa uga ia tuhu-tuhu kerikenna waktuna man Dibata, kenca ia njumpai nandai Tuhan Yesus. Bahkan kerina dahin-dahinna iutamakenna melayani Tuhan. Enda me contoh teladan salah sada si bas Alkitab si rusur ipakeken kerina serayan guna motivasi bahwa bage kin kepeken serayan si payo i bas adep-adepen bangsa-bangsa si ngikutisa. Senina ras turang si kelengi Tuhan, i bas kesempatan enda kita ielaken sada bahan khotbah e me Heber 13, menaken ayat 15 seh 19. Enda pe nuriken uga si idah ndai bagian-bagian si penting man banta guna sipakeken ngarakken tema si idah kita i bas minggu enda. Bas ayat 15 ndai ituriken je kerna puji-pujin. Sebab nina kebiasaan muji Dibata e seh kal meriahna akap Dibata. E makana salah sada hal si harus ibuktiken i bas kegeluhen enda kepeken muji Tuhan. Kalak si erkiniteken la banci lang arus muji Dibata. Gelahna alu puji-pujin si bahan ndai erbahanca makana meriah akap Dibata, ngalo-ngalo ras pe meriah akap Dibata ngidah uga kerina kalak si erkiniteken man baNa kepeken la sia-sia i bas kerina langkah-langkah kegeluhenna. Bage ka pe senina ras turang adi sinen kita ndai ayat 16, ituriken i je i bas Hebrew ndai gelahna erbahan mehuli ras sisampat-sampaten, dua bagian. Erbahan mehuli ras sisampat-sampaten, dua hal si la banci itadingken. Enda pe terjadi adina masing-masing pihak ngergaken ras menghargai kalak si deban, maka turah je kiniulin ras kebiasaan si sampat-sampaten. Janah i bas ayat 17 enda penegasen senina ras turang ituriken ndai jenda i bas Heber gelahna patuh nandangi pemimpin. Senina ras turang si kelengi Tuhan. I bas minggu enda, adi sikatakenlah misalna serayan e adalah pemimpin, janah adina ikatakenlah misalna patuh kam man pemimpin, patuhlah kam man serayan ninta, maka pantaskah kepatuhen e ialoken sekalak serayan? Bujurkah kalak si deban ngataken kepatuhenna man serayan? Enda jadi sada bagin koreksi man banta senina ras turang i bas minggu enda sebagai minggu serayan Tuhan. I bas perpulungen jabu-jabu pe isingetken je gelahna serayan e megenggeng. Payo megenggeng. Tapi banci kin megenggeng adi melala hal si jadi perbeben kegeluhen serayan. Bagi si kukataken rebih i bas perpulungen jabu-jabuta melalui Facebook bahwa serayan e pe kepeken manusia ka nge. Ia pe latih ka nge. Ia pe pernah kote, pernah kang ia latih ntah pe icubai i bas kerina dahin. Tapi la banci lang, serayan enggo ngakuken kerna dahinna, maka begitu ia itangkuhken ras ngataken maka tuhu bage ateku, maka la banci lang setapak pe situhuna la pantas mundur i bas pelayanan. Alu bage maka kita serayan, aku ras kam kerina serayan, pertua, diaken, pendeta, la banci lang mesti sicidahken uga kita ertanggung jawab i bas pendilo Tuhan kerna dahin enda. E nge makana reh turah pusuh peraten ngawan e notoken kita. Adi kita pe labo erdiate, kita pe labo ncidahken uga tanggung jawabta man kerina ngawan e i bas bidang-bidangta, maka ngawan e pe rahan-ahan ia notokensa. Uga nina erbahan mehuli ras sisampat-sampaten bagi nina ndai i bas ayat 16. Erbahan mehuli ras sisampat-sampaten ngena ate Dibata. Uga ninta ras-ras erbahan si mehuli ras sisampat-sampaten, adi kita sendiri pe labo sicidahken uga caranya erbahan si mehuli ras sisampat-sampaten e. Uga carana. Cara-cara si e tentu lit si ncidahkensa, si ngarakkensa, janah si mereken contoh. Tentuna enda me bagin si penting gelahna lit semangat ngawan notoken serayan. Adi la lit hal-hal positif si icidahken serayan guna ngawan, wajar-wajar saja. Latih siakap, kote siakap. Sebab kai? Sebab kurang kin penotokenna, kurang ia erdiate. Jadi, enda koreksi man banta kerina serayan Tuhan, i japa pe, khususna i Runggun Semai Batu ras perpulungen i Batu Gumuk. Koreksi diri kita. Betulkah kita melayani Tuhan atau melayani diri kita? Adina melayani Tuhan kita, nggak ada alasan. bahwa kapan saja pe sicidahken bahwa kita enda adalah serayan Tuhan. Aku rusur kukataken bas perpulungen jabu-jabu melalui Facebook. Kudata je, banci dihitung dengan jari sebelah, piga serayan Tuhan ikut je. PJJ. Padahal sada wari sebelum si enggo rusur imomoken kari jam sekian atau pagi jam sekian berngi kita PJJ melalui Facebook. Banci hitung alo jari sebelah tangan e, tan sebelah, piga serayan ikut je. Bage ka pe i bas ibadah hari Minggu, enggo isiarken e melalui YouTube. Piga kalak serayan ngikuti si, banci dihitung dengan jari. Katakanlah kita sibuk dan sesibuk-sibuknya. Covid justru mengharuskan kita erbahan cara yang lebih gampang, praktis. Sidang pertua diaken majelis i gerejanta pe memutuskan bahwa kita ibadah virtual, labo ibadah fisik. Engkai? Melala alasan, ola melantar, sebab melala hal-hal si harus sijaga kita. Ibadah kita. Ise si layani kita? Kerina si layani. Tapi adi siban rujukenna kerna piga kalak si memantau siah, maka terus terang kukataken, serayan Tuhan sangat minim. Makana adi lit ngawan ngataken begini dan begitu atau kurang perdiateken, kita pe la jadi contoh. Sebalikna, kam pe ngawan bage, la banci terlalu maju mengklaim, membahan sada keputusan bahwa serayan e kurang ini dan kurang itu. Engkai sue ras minggu sendah kerna notoken serayan Tuhan, kusungkun kam ngawan. Piga kali totokenndu serayanndu sada tahun? Ula lebe sada minggu, ula lebe sada wari. Sada tahun piga kali totokenndu serayanndu? Ntah labo totokenndu pe ia. Tapi ibahanndu bahasa si deban, si erbahansa megelut ia. Jadi adi megelut ia, ceda ukurna ndahiken dahin e pe kurang semangat. Padahal kam ngawan milih serayan e. La lit kuakap alasan ngatakensa, "La aku milihsa," lanai banci, sebab sudah keputusan. Maka kukataken rusur, ola mandang roka adi enggo ipilih. Adi enggo ipilih la banci. Kurang ini dan kurang itu, tidak bisa. Kepala negara enda pe marenda waktu pemilihan, si menang si kalah ndai enggo mengakui si menang. Lanai banci, "Oh, saya bukan milih si anu," nggak bisa. Yang menang itu sudah diputuskan dan itu legal. Kayak kita pe bage, kam pe ngawan, lebih kurang idahndu serayan e bas pandangenndu, tapi enda me si pilihndu marenda. Lanai banci katakenndu kurang ini dan kurang itu. Sebab pilihenndu e enggo ibereken kesempaten, itotoken gelah pilihndu si benar. Bahwa gundari dalan la benar, em dahinta notokensa. Maka si toto-toton kita, si sampat-sampaten kita, erbahan si mehuli kita, em sendah minggu notoken serayan Tuhan. Bahwa serayan Tuhan mesti berbuat lebih banyak dan seterusnya, ya. Sebab enda adalah guna menggiring iman ngawan gelah ia beluh ngertiken kita enda kerina enggo iselamatkan Tuhan Yesus. Kita enda kerina enggo ibereken kesempaten erbahan si mehuli. Idorong kita. Serayan Tuhan enda me si ndorong ngawan e. Pendeta, pertua, diaken mendorong ngawan e gelah tumbuh imanna. Nah, adina la bagi sura-surata, enggak seperti serayan yang di sana di tempat kami, ndigan pe lo bage. Serayan di sana kan bisa bla bla bla. Ya, di sana begitu, di sini begini. La banci banding-bandingken. Oh, di sana, ya, adi si oge bas bimbingen perpulungen jabu-jabu, kataken jelas je bas bimbingen bahwa lanai nterem kalak si metunggung jadi serayan. Lanai metunggung, la nterem si serayan si metunggung. Tapi serayan si bayak, serayan si ngandalken duniawi, nterem. Nterem. Ngandalken kehebatanna, kebayakenna, kemampuannya, nterem. Dan itu nggak salah. Tapi pakaikanlah e guna melayani. Kenapa tidak kita gunakan seluruh kemampuan? Kerina serayan seri, sehat mejuah-juah kerina. Paulus sebagai contoh ningku ndai, labo ngenca erdahin, ndahiken dahin Tuhan. Ndahiken si panna tiap wari e pe daramina, labo pindona man ngawan. Labo pindona man kalak si deban. Makana lit istilah bas Paulus, si erdahin makana man. Em salah sada si banci pakaiken kita, memotivasi kita. Ayo kita kerja. Serayan ini sudah dipilih, tanggung jawablah. Ngawan pun jangan taunya cuman melihat kekurangan, tapi tau-taukenlah. Kurang kap sehatna pertuaku ari. Di sektor-sektor tau-tauken, "Tuhan, pertua kami sangana begini-begini, arak-arak ia bahan sehat mejuah-juah raduken kerina keluargana gelah ia pe tuhu-tuhu ndahiken dahinna melayani Kam." Me sehat kita kerina. La lit alasenta nari. Kita enggo sada rarasen, sepengodak sepengole, bagi si kukataken rusur, kitik pe gerejanta enda, tapi megerning. Kitik pe gerejanta enda tidak boleh dipekitik kalak. Dengan catatan, kita mesti mengoreksi diri kita. Kondisi COVID bukan alasan untuk tidak melayani. Melala cara, makana ibereken rusur kesempatan moderamen nari buat virtual. Sebab virtual sitik saja pe banci. Bahkan khotbah enda banci seh man ise saja pe. Sada bagin si ibereken Dibata man banta kesempatan, ibereken Dibata man banta kebeluhen gelah sipakeken e. Sipakeken enda guna kemulian Dibata. I bas runggunta, piga-piga anak-anakta aktif i bas ndahiken dahin enda. Enda sikataken bujur man Tuhan. Gereja si deban langa tentu. Gereja-gereja si deher kita langa tentu. Banci nendu. Enggolah ia erbahan virtual, enggolah ia erbahan streaming, belum tentu. Ula lebe ku tengah, sekitar senda saja kita, langa tentu. Tapi kita sudah bisa, puji Tuhan. Mari kita dukung. Mari ras kita kerina serayan Tuhan ngawan gelah lo bage terpuji Tuhan arah kerina dahin-dahin enda. Makana seh me temata man banta, patuhlah dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan. Serayan patuh, ngawan patuh, sitoto-toton kita, Tuhan si masu-masu kerina dahin-dahinta. Terpujilah Tuhan i bas kerina semangatta terus, bage pe kesempatan, kesehatan si iberekenNa man banta, i ja pe kita tading. Amin. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, enggo ngerana kami kerna kataNdu i bas minggu enda. Ajari kami ngangkaisa Tuhan, bahan makana enda jadi kata pertenget man kami kerinana, khususna serayanNdu, bage pe ngawanNdu, gelah sitatang-tatangen, sitoto-toton, ras sisampat-sampaten. Radu kami Tuhan ngarakken kerna kemulianNdu, janah teridah terangNdu ersinalsal katawari pe arah runggunNdu enda. Bujur Tuhan, sempurnakenndu kai si enggo iorati kami. AnakNdu enggo ngadi ngerana Tuhan, tapi kataNdu tetap ergiah-giah ras erburak man kalak si ngoratisa suari ras berngi. Bujur Tuhan, arah AnakNdu Yesus Kristus endesken kami toto kami enda. Amin. Genduari seh me kita ngakuken kinitekenta, mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si erkiniteken i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anak si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngerami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemu Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, nina i bas Keluaren 25 ayat 2, "Bahan persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh." Tupung sisehken persembahenta sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 471. Ras ngataken bujur Tuhan, kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Mari ras kita ertoto, doa syafaat raduken ras persembahenta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i Kerajaan Surga, la erngadi-ngadi Tuhan reh kami ngataken bujur, khususna i bas kesempaten enda, gejap kami keleng ateNdu si naruhken kami, si mbereken waktu guna ngelakoken ibadah melalui media sosial enda. Bagem Tuhan, enggo kami ergiah-giah ndahiken dahin enda, tapi tek kami la lit si sempurna selain Kam. E maka ajarindu kami anak-anakNdu Tuhan, gelah kerinana kami muat bagin, khususna serayanNdu i bas runggun enda. Gelah i bas kami muat bagin, makana sada ras si debanna banci tertutupi kerna kekurangen kami, Tuhan. Tek kami enda jadi, adi Kesah Si BadiaNdu rusur singkuitken pusuh peraten kami anak-anakNdu, gelah alu bage, makana i bas waktuna pagi, maka terbeluhen ka kami ngaturken ndahiken dahin si enggo iampekenndu man kami sada persada. Bage pe Tuhan, i bas kesempaten enda ertoto kami kerna anak-anakNdu i japa pe ia tading, baik di sektor sada, dua, telu, bage pe perpulungen Batu Gemuk. Kam natapsa kerina anak-anakNdu Tuhan, bahan maka ia mejuah-juah ndauh i bas sakit penakit si sangana erdenden i doni enda. Bahan makana kami kerina Tuhan, la lit alang abatna ndahiken dahin kami, usaha kami, kegiatan kami. Gelah arah e Tuhan maler pasu-pasuNdu, sehat mejuah-juah kami kerina, raduken anak-anak si sangana ngerehken belinna pe la lit sakit sada pe Tuhan, janah i bas persekolahenna, perkuliahenna, pendahinna pe tama kemulian man baNdu dingen tama guna man keluarga. Adi lit Tuhan senina turang kami si sangana bangger i bas sakit penakit, ipindo kami gegeh man baNdu Tuhan, Kam si mbereken pasu-pasu man tambar si sehken man bana, janah Kam ka si mbereken kesabaren man si ngadep-ngadepsa, pedauh Kam kerna sakit penakit si lit i bas kami Tuhan, bas kerina ngawanNdu, salihken jadi keriahen man kami, gelah arah e Tuhan beluh kami rusur ngataken bujur man baNdu. Bage pe Tuhan, i bas kerina rencana usaha kegiatan kami, khususna runggunndu enda, Kam si ngaturkenca Tuhan, gelahna kerina kami muat bagin lako erbahan si mehuli, khususna natap kerna keadaan fisik bangunen kami enda. Gelah alu bage, makana banci kami Tuhan ngikut dingen muat bagin lako mpekenakensa, janah pelikasisa, gelah alu bage, makana arah kami muat bagin enda terpuji gelarNdu, terangNdu ersinalsal arah gerejaNdu enda. Bagem Tuhan, i bas kesempaten enda pe, enggo kai pepulung kami kerna pengataken bujur kami. Enda pe la malem ate kami, adi la Kam masu-masusa Tuhan, aloken kerina persembahen kami enda khususna si tading gelah alu bage banci pakeken kami guna pebelangken beritandu si meriah. Bage pe Tuhan, la lupa kami ertoto guna anak-anakndu si muat bagin i bas ibadah enda. Subuk song leader, organis, bage pe operator Tuhan, Kam si masu-masu ia i bas kerina pendahinna, usahana, kegiatenna, khususna pertemanenna Tuhan. Ajari ia pedauh Tuhan si banci ngolangi janah si erbahanca maka ndele ate orang tua. Tapi bahan Tuhan maka membanggakenlah kerina pertemanen anak-anak kami, dahinna pe bage pe perkuliahenna ras sekolahna. Gelah arah e Tuhan makana la lit si tersia-sia kalak si ersembah man bandu, si mindo man bandu, janah ergiah-giah e tetap melayani Kam i bas kerina paksa ras i bas kerina waktu. Bujur Tuhan, la sempurna toto kami enda selain Kam si nyempurnakenca. Endesken kami enda arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpadanen man Dibata. Dibata enggo milih dingen ndilo kita jadi serayanNa guna nehken sura-suraNa i doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, tutus ateku ngikutken pendiloNdu dingen ertanggung jabap ndahiken dahin si enggo iampekenNdu man bangku. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus, idiloNa kita natang serayanNa arah pertoton. Erpadan kami, o Tuhan, ertutus ate notoken serayanNdu, gelah serayanNdu pentar dingen setia i bas ndahiken dahin gerejaNdu. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayanNa i bas pertoton gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. Erpadan kami, o Tuhan, tutus ate kami notoken serayanNdu ras jabu serayanNdu, gelah ngasup ia ras keluargana, gelah reh ngasupna ia ndahiken dahin Tuhan. Jabuna jadi kemuliaan man bandu, dingen jadi pasu-pasu man perpulungenNdu. E maka, tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku, Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu, Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Si peteguhi perpadanenta sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 396. Kita enggo dat pendilo Dibatanta, la ngelai bagi si enggo ibahanNa. Tangkas enggo sura-sura Dibatanta, gelah kita pe tutus jadi serayanNa. Ola erlatih-latih janah tetap ukur pe, erdahin bas peken anggur Tuhan e. Gegeh ras kuasa ijujurkenNa pe, Dibata si masu-masu kerina dahin e. Sada arih ras sada ukur min kita, si sampat-sampaten bas ndahiken dahin e, amin gia mbelang si man peranin e, tetap riah ukur ras dahinta pe tembe, amin mbue perbeben si ngampangi dalinta, kuasa Tuhan kap arapen geluhta. Petetap pusuhta, ola ndele ate, Dibata si ngelayasi kerina dahin e. Mari ras kita ertoto, melasken toto si niajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak ngempak kami. Ola min baba Kam kami ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kita ndalani kegeluhenta. Megenggenglah kita i bas meritaken Berita Si Meriah. Sabap Dibata si enggo milih kita ndahi dahin e, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin.